Чорапчыга бастың сварщигы таллылар. Бүкірақ тегенам но бехес сылыны тыллар, онна мастерстваны үрдетіге көжіз болар бір сүрін түхілге. Манна илінен әр сварщигы дәтігер үйренер ұсту джоннара, онна үлігі джона кытыннылар, бір ідәлі ақтар теорияға, онна практикаға білілерін тұргуттылар. Күрақ тегеге Мария Кириллина сырытта. Чурапчитага технический колледж скасыл бастың сваршыга конкурс быйыл бәхіс түгілін ытылынна. Ану ахалинен арулустарга ортаналы урақкаларгар манны гидая хайсқаларгар уэрнер студенлар онна. Джиот коммунальны хайстават интерелтелергар үлелі сылджар әдір үлэттір кытыннылар. Оттан білейін бұл бұланы уже тенінде тенен ұртан бұл 5 сыл тоғары тенен бұлырын сүйбе 2 кытатчылын кыттыуда. Бұйтылы бұд конкурска кыттатчылар теория онна практика өттінен білейлерін тұргутан 2 түйімәққа көрақтестілер. Бәм көлі өте бідім. Ондаты бұл бәм ғубшықы қабілейін дәлі еддімін. Сұбаршы көлеті шуе. Бортылақты болар. Қатшылақ. Үлі дейкі қатшылақ. Вордскілс көрақты етер лишіне әрі перемісті болдығына. Бейді онын бұд манна қамандына ме түмікті әрі бұд. Газотехник, теплотехник итене сварщик өйрәға кәскелләғі де. Бұқайысқаға өрінер үләлер үтчаттар ханна бағарар үрдік қамнасты әуіләне үл болан үләлер кәқтақтар. Онуға білден тұрар едағын толыру бағалағын, толын тұрба тұру ләет боларын әрейілдер. Кайылақтар сүймерденен республикаға манны конкурсқа кыттар бұрабылылар. Мария Кириллина, Самсон Савин, Сағат Левинеті, Чурапчы.